Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу районэгьлияр, къенин юкъуз чна маса сеферда чи районда, гьеле чи администрация коллективаз, чи районэгьлияр аваз маса очередной партия чна гуманитарный грузди рекье тазва Донецкий Народный Республикадиз ва Луганский Народный Республикадиз. Алатай кьве вацра вилик чна инал гьа и къайдада продуктар, продовольственный товарар чи районда гьасилзавай ва маса ихьтин продуктар, масанай хкизай, гъуьр хьана, шекер хьана, чна рекье тур тир. Исятдани чаз правительстводин ихьтин чарарни ава, маса ихьтин обращениярни ава, иллаки яд ракъурун патал бутилированный хъвадай яд. Алай вахтунда чаз еке тир куьмек ганва чи районэгьлийри, Сийидрин жемятди, ахпа ам физическое лицо тир чи яр-дуст Бремов Амридин Ашурбековича, ахпа больницади ганва 207 агъзур, Бремов Амридин Ашурбековича 50 агъзур ганва, Сийидрин халкьди чпи пул кӀватӀна 100 агъзур, гьа пул ганва, ахпа чаз мад пул атанва Дербентский коньячный комбинатдай, 100 агъзур манат пул. И пулни чи специальный счёт авайди я, а счёт чи назначенный только оказание помощи, и аниз, и кьве республикадиз, Украинада авай пострадать хьанай и дяведин цӀелхемдихъ галаз исятда алатай са шумуд йис кьиле физвай Украинада 2015 лагьай йисалай башламишна ихьтин халкьдиз секинвал тагузвай республикадиз. Ахпа гьабуруз еке тир чухсагъул лугьуз кӀанзава чи администрациядин патай, районный собраниедин депутатрин патай, жуван патай. Чан сагърай и инсанриз, агьалийриз, чи ярар-дустариз, абуруз ихьтин генани сагъвал хьуй, агалкьунар хьуй. Гьелбетда, квез чизва гьихьтин инадвал алатай са шумуд йисуз националистри, бендеровцийриди къенин юкъалди тухузвайтӀа гьихьтин чи кьвед-пуд республикадал Украинада авазвай. Гьелбетда, специальная операция чи президентди Владимир Владимирович Путина кьиле тухванвай 24 лагьай февраль башламиш къенин юкъалди давам хъжезва. Спецоперация чи районэгьлийри, инсанри, администрацияди вирида поддержка ийизва. И гуманитарный помощралдини, маса гафаралдини, и санал виринлай ихьтин поддержка ийизва, и кьиле тухун патал дуьздаказ гьисабзава. Вучиз лагьайтӀа, и са шумуд йисуз урус халкь гьана инадвилик квай бендеровцийри, гьабурун анкай инадвиликай акъудна хьиз, гьабуру ихьтин ислягьвилин уьмуьр арадал гъана кӀанда. Ну, спецоперацияни гьамани кьилиз акъатдайди я, Россия вуч гужлу, еке тир техника авай, военный гьахьтин гьукумат я, гьада гъалибвални къачудайди я. Чир хьана кӀанда, ихьтин зиянар гузвай и бендеровцияр, националистар гьамишанди мирный рекье авай халкьди, урус халкьди, Россияди гьабур амидайди, тергидайди. ГьакӀ амай къенин юкъузни исятда чна бутилированный яд тир 5 литрдин, 1,5-литровый баклажкаяр, бутилированный пластиковый баклажкаяр, гьабур рекье тазва, 11, 12 тоннадихъ агакьна и машин пара ава. Гьам пака куьнахъ фида Киргуддиз, торговый центрдиз, Махачкъалада. Ахпа и къведай гьафтеда или гьафте алукьзавай и гъилевай гьафтеда гьа продукция агакьарда Луганский и Донецкий республикадин агьалийрал. Заз кӀанзава къенлай кьулухъни и чи районрин къуват сад хьана, чи Россиядин къуват сад хьана, Дагъустандин къуват сад хьана, и чна гъалибвал къачуна и дяведа. Чна къенлай кьулухъни исятдани гъалибвал къачузвайди чи ислягьвилин, чи гьукуматдин, Дагъустандин райондин рекье. ГьакӀ амай чаз ихьтин ислягьвилин рехъ генани къенлай кьулухъни ачух жеда. ГьакӀ амай и машиндиз, водительдизни чухсагъул, организовать атана, вичи вадай куьмек гана. Ахпа ва вири ксариз, инал за лагьай тӀварар чухсагъул, чан сагърай, агалкьунар хьуй, чаз мадни ихьтин пул чаз амазма, гьа рекье чна ихьтин аламай вацрани, алукьзавай вацрани и пул чна вичи дуьз рекьиз харж авуна, и инсанри чпи лагьайвал, и чи пул гайи инсанри, гьакӀ амай гьам чна кьилиз хьуй. Чан сагъвал гуй, агалкьунар хьуй, ислягьвал хьуй къенлай кьулухъни.